Pues nada, rapaces, ya sabéis, agora tenemos que quedar en casa, hai que ser responsables, non ya namás por ti, sino porque se lo puedas pegar a dalguien y tal. Y es perimportante. Yo sé, ala, ya cayó ahí, pues, lo que tien, lo que tien ahí, quedar en casa, oyes coses, soníos, qué sé yo. Bueno, el casu ye que tenemos que quedar en casa, ser responsables, y yo ya sé que tamos avezaos, sobre todo agora que ye la fin de selmana, pues a salir de folixa, a quedar por ahí, a tomar unos culinos y tal, pero ye pol nuesu bien, pol nuesu bienestar, pola nuestra salud. Y hai un millón de coses que podemos facer en casa. Mira, podemos tornar a ver, non sé, dalgo nostálgico, dalgo que dea señerdá, que nos faiga reír, que temos entreteníos por un tiempu, pero non sé qué puede ser. Oh, mira, ahora que lo tengo aquí, ye una bona idea que podemos tornar a ver, ¿eh? Space Jam, tío. Prestábame a mí esta película pela vida, ¿eh? Que taba ahí Michael Jordan, que salía Charles Barkley, que decía: "No volveré a salir con Madonna", y la risión esta peli. Pues hoy ponémela. Y eso, quedái en casa, chavales. Ah, y si se vos ocurre otra cosa pa ver, a mí no se me ocurre nada, pero si se vos ocurre cualquier otra cosa pa ver, a ello, ¿eh? Cualquier cosa que se vos ocurra.